Sander Raiest, et tegite praegu väga hea mängu, et kas oligi eesmärk selline, et vastase kurnate enne välja ja siis hakkate kolmena tuguma? No praegus olukorras tundub küll, et eks lõpp nii läkski, et nad väsisidki lõpuks ära, et neil oli vähem mehi kui meil, et kui me hakkasime üle välja pressima, nad läksid ise ka vigadega välja ja ei olnud mängida kellegi enam. See taktika, et kaugelt visata, kas noh, ma et ma vaatasin, et vastas pool üritus eriti selle kolme punkti joone tagant kohe visata, aga nad ei saanud nagu pihta. Teil? Meil, ega meil ka parem üle, tavasin just kaugelt ainult kaks tükk, et enamust võitki korvi alt, et lei appidest, kiirinnakudest. Et eks kumbki pool ei tavanud aga kaugelt täna. Palju te üldfüüsilist trenni teete? Meil on neljapäeviti on üldfüüsiline ja laupäeval on see aeroobika, kus me venitame ja teeme jõudu. Ja siis on korvpalli taktika käib enam tööle? Noh, siis meil on teised päevad on siis korvpall, pallitrennid ja üleüldse mängime nagu taktikat ja nii öelda kõik muu. Kus te treenite? On teil head treeningud ingi? Jaa, meil on head. Meil on Viimsis, on Viimsi kool, siis on veel alkohol, siis on mõlemas on eraldi saalid hästi korralikud ja et tingimused on head. Kus sa ise õpid? Viimsi koolis. Jah, see aasta küll. Tublid olid igatahes. Jõudu, palju teil mängi veel ees on? Ma niimoodi peast ei oska öelda, aga eks see on alles põhiturniir, et alles tulevad poolfinaalid, veerandfinaalid, et vaatab, kuidas see seis jääb. Lähete ka võidu peale välja? No muidugi.